hasonangan i. Marpungu do dison sude pinomparmi, mangkaliangi bangkemi, laho ma partangianganta di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Bapa di dalam Kristus Yesus, hari ini Tuhan kami pomparan daripada ibu kekasih kami Tuhan. Kami Tuhan telah berdiri di dekat jenazah daripada orang tua kami ini Tuhan. Tuhan, setelah kami mendengar berita kematian daripada orang tua kekasih kami Tuhan, kami selaku manusia Bapa, kami belum menerima semuanya ini. Tetapi Tuhan, atas kehendak Tuhan, kami pomparan dari inang inong kami Tuhan, kami akan berkata, jadilah sesuai dengan kehendak-Mu. Tuhan, kami berdoa kepada Bapa di sorga dan kami keluarga di tempat ini Tuhan, supaya Engkau Tuhan menyiapkan tempat bagi orang tua kekasih kami di sorga-Mu Tuhan. Dan kami Tuhan, keluarga pomparan daripada inang kami ini Tuhan, berikan Tuhan kami ketabahan Tuhan, supaya kami siap menerima ini semua. Secara kemanusiaan kami Tuhan, kami tidak mampu menerima ini Tuhan. Tetapi Tuhan, kami akan berkata pula, jadilah sesuai dengan kehendak-Mu. Tuhan, inilah kami Tuhan dari pomparan daripada inang kami, orang tua kami kekasih di tempat ini. Tuhan, berikan kami Tuhan kekuatan untuk menerima semua ini Tuhan. Kami Tuhan, keluarga besar orang tua kekasih kami di tempat ini, kami telah siap Tuhan, apapun Tuhan, kami selaku anak-anaknya Tuhan, kami berdoa pula, kami memohon di hadapan Tuhan, jangan Engkau Tuhan memperhitungkan daripada dosa-dosa daripada orang tua kekasih kami Tuhan, supaya Tuhan jangan terhalang dia ke hadapan-Mu di sorga. Ampuni kami Tuhan dosa-dosa daripada pomparan daripada orang tua kekasih kami di tempat ini, supaya kami Tuhan layak menerima berkat-Mu. Termulia, terpuji nama-Mu Tuhan, kini dan selama-lamanya. Amin. Jadi, ya udahlah, ganti lah ini. Udah bikin lah aja. Lah, lah, lah. Mama. Mauliate Mama di saleleng semua kasih dan cinta kasihmu kepada kami, Mama. Terima kasih, Mama, segala bimbinganmu kepada kami. Pengorbananmu luar biasa, Mama. Engkau berjuang, Mama, dalam segala hal, Mama. Engkau inspirasi buat kami, Mama. Mama, tolu hami boru. Sepertinya nunga adong rencana, Mama, ingkon hami sahalak, ingkon cepat hami 2 minggu mengurus Oma. Tahu beritamu sakit, atau waduh, Oma, murah. Waduh, Oma. Makasih. Jalan, Mama. Jalan, Mama. Jalan, Mama. Rela mau lah. Nah, saya seorang. Oke, kok. Jadi. Mauliate ma. Mauliate ma. Mauliate. Dison ahu ma sibuat-buat. Di keluarga Ompu Siringan. Ahu mangido hurang di itotongku. Boru nian. Di pudian on. On ma na sangat-sangat hupangido tu hamu asal di ibotongku. Marsihaosan ma hita di angka na hurang. Hape molo so boi hita marsihaosan di angka na hurang, pangalahonta i parcuma. Dipagulang-gulang on ma hita sahat tu na marianakhon hita, sahat tu na marpompu. Hape di bagasan i muse artana tabagi-bagi. Hape molo sai marsiaate hita mangkatai, marsialusan-alusan. Hape na tu dungkanta sandiri, na tu dungkanta na maol do. Re ma holan mangan sira dohot gadong na holan mulu asa adong hita. Holan i do pangidoan tu hamu angka anggi ibotongku. Unang marisu ahu. Na binahen ni omak on tu hita. Anggi-anggi tong, jadi mauliate ma di andorang mulai tu sada sahat tu sadari on, disi ma masa-masa krisis ni omak. Di hamu angka ibotongku, anggingku na tinggal di huta. Ahu pe boi dohononku, ahu sura, ahu rasa dihut dison. Boha do pangurus disi? Alana ahu marianakhon do. Jadi ahu marpangido. Mauliate ma anggi boru, dua anggi dulku, songon angka ibotongku, angka laengku. Nunga tung markorban nian hamu. Jadi harus dijalo hamu ma sian Amanta Debata. Anggiat nian di pudian ni ari, di pudian ni omak on, boi rap denggan-denggan hita, sai ditambai ma angka pansamotan di hita. Jadi songon i ma angka anggi ibotongku, na boi huungkaphon. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Tuhanta. Selamat jalan ma di ompu. Nga ia soara nami. Da, da, da. Oke. Songon i ma na hupasahat. Jadi songon i ma raja nami, tulang. Annon pe hutambai tu hamu angka hata pasu-pasuan di na pasahathon ulos i, songon pangidoanki na didolopi hamu. Ahu do na mangantuhon ulos langsung tu hamu marsada-sada. Ndang adong perwakilan. Lapatanna, hupasahat annon ulos i tu hamu, disi do dohononku tu hamu hata hombar tu angka pangalahomu. Adong annon na hupantap, suman di tu pangalaho. Asa hupaboa tu hamu. Alai so adong na lari, na marningot, na hurang na denggan dibahen tu ibotongkon nang tu ahu. Ro ma hamu. Asa hata ni natuatua do mandokkon. Siboru puas, siboru pangkara. Hupasahat annon hansit na rohangku tu hamu. Marhite ibotongkon. Sai so hea mara tu joloan ni ari on. Jalomuna ma pasu-pasu. Marhite parlaho ni ibotongkon tu joloan ni ari on. Dapotmu angka na niluluan, jumpang na jinalahan. Alani i, annon ma hupasahat tu hamu angka hata pasu-pasuan. Tuhan tongtong dipasahat nasa roha nami tu adopanmu. Di sude na di basaM, na mangalehon hahimason di keluarga besar ni ibotongku, Ompu Siri boru Hasibuan. Pos roha nami Tuhan, naeng pungkaon nami ma ulaon saur matua. Nunga simpul acara keluarga binahen angka ianakhon ni ibotongkon. Tuhan, asa mangalangka hami tu jolo hombar tu na huandai hami. Sai suanhon ma dame di tonga-tonga ni keluarga ni ibotongkon. Asi rohaM Tuhan, pasu-pasu na naeng pasahaton ni angka hula-hula nasida sian ginjang sahat tu toru. Lopokkon ma i marhite tanganMu na badia i. Mangasahon goarMu Jesus Kristus Tuhan, olo hita ni on ma pangidoan nami on. Amen. Amen. Horas. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Sai anggiat ma Debata Ama, mual ni nasa pangkirimon, mangalehon apulapul na sumurung tu hita saluhutna, saonari sahat ro di salelenglelengna. Hamu angka dongan, marpungu do hita dison, laho manghormati dohot manangiangkon inanta naung saurmatua on, Ompu Seli boru Hasibuan naung monding on. Songon na niajarhon ni adat dohot hurianta, di na laho sirang hita sian ina na tahaholongi on, tapasahat ma ibana tu Amanta Debata. Tatangiangkon ma ibana, anggiat dijangkon Debata ibana di hangoluan na manongtong i. Didok apostel Paulus do, molo naung mate hita rap Kristus, dihaporseai rohanta, rap mangolu ma hita dohot ibana. Ai taboto do, na so mate be Kristus dung mulak mangolu sian na mate, ndang dirajai hamatean i be ibana. Antong, tapatupa ma ulaonta on mardongan holong dohot haporseaon. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami parasi roha, jangkon ma inanami on, i ma si Rusna boru Hasibuan on, tu lambungmu. Nunga dijou Ho ibana sian portibi on, palua ma ibana sian rante ni dosana, jala basabasahon ma tu ibana hatuaon dohot hatiuron na manongtong, i ma surgo hasonangan i. Sai disi ma ibana mariaia rap angka na badia. On ma ale Tuhan, huelek hami tu Ho, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Sian surat ni apostel Paulus tu huria Pilippi, songon on ma hatana. Hamu ale angka dongan, ai nunga di banua ginjang, ai di banua ginjang do sabulonta. Sian i do tapaimaima Sipangolu hita, Tuhan Jesus Kristus i. Paubaonna do dagingta na lea on, gabe doshon dagingna na sangap i hombar tu hagogoonna i. Ai tarpatunduksa do saluhutna tu Ibana. Songon i ma hata ni Tuhan. Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami siapari, jala sesa ma salanami, di sala ni angka parsala tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, alai palua ma hami sian pangago. Amen. Hupasahat hami ma tu hasuhuton asa taboan ma maralaman. Jangan dipangku, tapi Lukman sian jolo, ayo sai. Anu, Hamu sudah melakukan ini protokol. Nangko ma di hamu angka na jaga tu angka joloan na i. Dia. Iya. Jadi tuson ma hela, bere dohot ibebere, so kebetulan. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Naeng manortor ma hami marhite gondang sabangunan. Asa talup hami manortor jumolo hupangido hami. Asa bahen hamu ma gondang alualu. Alualu damang ma jolo, bahen damang ma jolo gondang mulamula i. Mauliate ma di hamu pargondang nami. Nunga dibaen hamu gondang mulamula i. Nuaeng nunga marmula na uli, marmula na denggan. Asa alualuhon damang ma tu Debata Sitolu Sada, Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia, tu angka surusuruan dohot halak na badia. Mauliate ma amang, nunga dialualuhon damang tu Debata, tu angka surusuruan dohot halak na badia. Alualuhon damang ma jo tu angka situan na torop, angka damang dainang, situan na torop, na liat na lolo. Mauliate ma amang. Hami pe pinompar ni dainang on. Asa gabe parhorasan panggabean tu saluhut angka pinompar ni dainang on. Baen damang ma gondang liatliat i asa mangaliat hami. Manomba ma hami tu pangula ni huria nami. bentesat on di hamu amanami, inanami, sititi sigompa ma golang-golang pangarahutna. Songon i ma na hupasahat hami di tanganmu di basa na partingkian on. Sai godang ma pinasuna. Sidok boti ma hami, amang. Sonari baen hamu ma jo gondang nunga marmula, nunga ulaon nami, nunga mula hami. Jadi mangido ma hami songon gondang nami. Baen damang ma gondang hasahatan dohot sitio-tio. Mauliate ma nunga dibaen hamu mula, mula gabe, mula horas i. Asa giot-giot panggabean, giot parhorasan. Baen damang ma liat-liat. Anggo boru hot di tempat da, hami pe mangaliat. Baen ma. Gondang na hombar tusi. Mauliate. angka ianakhon nami saluhutna. Paima ma pande. Hami na mamompar hami na margoar Ompung Jabini, mangalap boru ni raja i boru Sitio. Tolu ma ianakhonna. Na pertama, Ompung Sariaman boru Manihuruk, i ma na maringanan di Saribu Dolok. Nomor dua, Ompung Burhan boru Manihuruk, i ma na maringanan di Padan Sidempuan. Nomor tolu, Ompung Tumpak boru Manihuruk, i ma na manghasuhuthon. Ia anak ni Ompung Tumpak boru, i ma tolu halak, baoa boru tolu. Anak nomor sada, Ompung Benget boru Manihuruk. Nomor dua, Ompung Serina boru Hasibuan, i ma Pamekasan Tomaen. Na patoluhon Ompung Santi boru Manurung. Boru na parjolo Simarmata, na paduahon Sijabat, na patoluhon Sijabat, na paopathon Munte, nomor lima Sidabalok. Ia amanami Ompung Seri mangalap boru ni raja i boru Hasibuan, i ma na tapadopadop di tingki on. Tubuna pitu anak tolu boru. Anak pertama Ompung Sitasia mangalap boru ni raja i boru Sagala. Na paduahon Ama Nadia mangalap boru ni raja i boru Hasibuan. Na patoluhon Ama Christopher na mangalap boru ni raja i boru Hasibuan. Na paopathon Ama Teti na mangalap boru ni raja i boru Simanjuntak. Na palimahon Ama Dagel mangalap boru ni raja i boru Siahaan. Na paonomhon Ama Marcel na mangalap boru ni raja i boru Manurung. Na papituhon Ama Tian na mangalap boru ni raja i Silitonga Street Simanjuntak. I ma ibotona na tolu marhamulian tu sada Nai Andrianus na marhamulian tu Simarmata. Na paduahon Nai Novita na marhamulian tu marga Butarbutar. Nomor tolu Nai Samuel marhamulian tu marga Sinaga. Pahompu sian anak. Ompu Tasia dua anak tolu boru. Na paduahon Ama Nadia dua boru. Na patoluhon Ama Christopher dua anak sada boru. Na paopathon Ama Teti sada anak tolu boru. Na palimahon Ama Dakel sada anak. Na paonomhon Ama Marcel dua anak dua boru. Na papituhon Ama Tian sada anak sada boru. Pahompu sian, oh. Diralat, papituhon Ama Tian sada anak dua boru. Dua boru. Pahompu sian boru. Na parjolo Nai Andrianus tolu anak. Na paduahon Nai Novita sada anak opat boru. Na patoluhon Nai Samuel tolu anak. Nini dua anak sada boru. Pungu ma sude pinomparna 59 halak. Ia inanguda nami on tubu ma tanggal 25 bulan 10, 1942. Marujung ngolu rap monding tanggal 20 bulan 3, 2022. Gerak ma marumur. Jadi tutup usia ma inanguda nami on 80 tahun. Jadi songon i ma amang raja dohot hamu inanta soripada saluhutna, sasudena ma holong hami, i ma riwayat singkat atap tutur ngolu ni inanguda nami on. Mauliate ma pasahat hami parjolo. Raja i Hasibuan. Sian Kalamudu on ma hamu ro. Alai songon pangidoan nami, sude ma hamu na margoar Hasibuan, tulang mangihut Sitorus dohot Situmorang, raja nami, mangido hami dohot pariban nami, sahali masuk ma hamuna. Boha alusmu raja nami, gabe jala horas. marlundu, asa dohonon nami songon hata ni na matua na mandok, asa pir ma inna pongki ubalubalu pansalongan, pir ma tu andinta julujulu nang angka pangomoan. Songon i pe na boi tarpatupa hami otik godang na hupasahat hami tu saluhut di hamu raja ni boru nami. Asa dohonon nami songon hata ni na matua na mandok, asa sititik ma sigompa hodok balas ni ruma. Otik-otik sadia pe na boi tarpatupa hami, boras si pir i tondi dohot eme na marlundu, asi ma roha ni Amanta Debata, sai tamba Tuhanta ma antong godang pasupasuna. Jadi di parsarumbatuan ni namboru nami na gabe on, dalan nami ma marpasahathon pasupasu tu raja ni anakkon nami, tarlumobi ma di pomparan ni namboru nami na gabe on. Marhitehite ulos na ganjang sitor rambu. Asa patota hamu annon ate amangboru da, asa paatur hamu. Nangkin sesuai dohot jujur ngolu ni namboru nami na gabe on. Pomparan ni namboru nami on anak dohot boru 10, ris sada be. Pasagauman ma on tu pahompu sian anak. 11. Pasagauman ma on tu pahompu sian boru. 12, raja nami. Sada ma on tu nini. 13. Sada ma on tu anggi ni amangboru nami na hinan. 14. Sada ma nang tu ibotona. 15. Alai huboto hami, ndada tarulahon ni angka ianakkon nami on ulaon sada na balga, molo ndang dituturi hamu angka hamu na mardongan tubu, sada ma annon dipanuturi di ulaon. Jadi sasongon i ma. Amanta Debata do sian tua, horas ma antong hita diparorot. Tintin ma tinopa, golang-golang ma pangarahutna. Tung songon i pe eme na marlundu na dibuat hami sian tulang mangihut. Amanta Debata ma antong manggohi pasupasuna. Anggo songon adat di parsaurmatuaan ni bere nami dison, na boi pasahaton nami lima ma amangboru. Songon dia ma i tulang? Hatampeanna parpunguan ma tu anak. Gabe tulang, gabe. Parpunguan ma tu boru. Dua, dua. Parpunguan ma tu pahompu anak. Tolu, tulang. Parpunguan ma tu pahompu boru. Opat, tulang. Ala naung marnini do na iboto nami on, sada ma tu nini. Lima. Tarsongon i ma amangboru. Gorangonku sada ma tu hela nami da. Oke, gabe tulang. Da, asa botoonmuna do annon. Annon angka hela nami tu dia do pasahat ni ninna. Sada ma tu hela nami. Gabe jala horas. Sada tu pahompu sian hela nami. Dua. Pasagauman ma i tu anggi ni hela nami. Tolu. Pasagauman ma i tu ibotona. Opat. Sada ma i tu pahompu sian anak. Lima. Sada tu pahompu sian boru. Onom. Sada ma tu nini. Oh, pitu. Songon i ma antong amangboru ate. Gabe. Sian hulahula naposo si nomor tolu pe annon songon i ma antong. Songon i ma antong. Di nang singkop hami nang dison simatua ni ianakkon nami marga Hasibuan dohot angka na niontang nami. Asa huboto hami tarsingot di tortor nami, didok di angka na matua asa sombar. Unang jo arung na riva, manundalhon dolok ma i mandompakkon Tao Toba. Pandaong ma gondang mulamula, las padomu ma i tu gondang somba. Jadi mauliate ma di hamu parmusik nami. Di na laho pasahathon ulos na ganjang ma hami tu pomparan ni namboru nami na gabe on. Ba ma amang loguna, sai sohot tu silang mehta.